sawv daws. Ua ntej no, thov hawm txog txiv Thaj Nees Phoo Paj Pov thiab koj tsev neeg. Thov hawm txog cov nom cov tswv, cov coj noj coj ua, thiab peb ib tsoom Hmoob sawv daws. Ntawm no kuv lub npe hu ua Maiv Kawm xeem Yaj. Kuv muaj 22 xyoos. Kuv sam sim kawm ntawv nyob rau tsev kawm ntawv Art Institutes International of Minnesota. Kuv lub hom phiaj yog yuav kawm los ua fashion marketing. Kuv niam thiab kuv txiv hu ua Kaj Huas Yaj thiab Txhoos Xyooj. Kuv nyob rau lub zos Inver Grove Heights, xeev Minnesota tuaj. Zoo siab thiab ua tsaug rau tus thawj tswj, tus lwm tswj, thiab cov khiav dej num nyob rau txhua lub xyoo dhau los thiab xyoo no. Nej yog cov khwv heev, tsis hais tsuaj hnub thiab hmo ntuj, nej thiaj li tsav tsis muaj lub tsiab peb caug los rau peb tsoom Hmoob sawv daws tau tuaj sib txoos ua ke, thiab rau peb tsoom hluas sawv daws tau tuaj dag txuj dag ci sib twm rau txhua fab, raws li nej pom dhau los thiab hnub no. Tshwj xeeb tshaj plaws, kuv thov ua tsaug rau kuv cov sponsors, xws li yog kuv niam thiab kuv txiv, Koom Haum Tsev Neeg Los Tsuas, Doctor Tooj Kub Vaj, Xyooj United, Doctor Maiv Tus Lis, Doctor Nom Kub Vaj, Doctor